Hace algunos años, mi familia y yo teníamos un perro llamado Zeus, un pastor alemán muy querido y amado por nosotros. Zeus falleció de un cáncer terminal producido en el estómago. Después de un tiempo, mi familia y yo decidimos mudarnos a la casa en la que vivimos actualmente, debido al trabajo de mi papá. Hace unos días decidimos ir de visita a la casa en la que vivíamos antes, pues mis tíos decidieron rentarla. Estando allí, nos comentaron que por las noches se escuchaban ruidos muy extraños que provenían de las escaleras de la casa, tal como si un animal subiera y bajara, entrando por todas las habitaciones, como lo hacía Zeus. Realmente no soy mucho de creer en casos paranormales, pero quise compartirles esto, ya que me interesaría mucho saber su opinión.